vela thina pha escreen kuzavela thina pha escreen ngoku izawuthini le nto kaloku siyathi game usuvela upopayi phaya ingabi sithi sisondele ke kumalume ngoku umalume uthi hey yabathana iphila le nto yenu kaloku ndivile kuthithe kutheni kade niyilayite ndifuna nibona apha e-TV hey siyathembiselana ngokuba hey sizayithini le hayi sincame sithule i-connect kwi-TV ke idlala uMario Mario umaxhumeke ngipopayi sidlala athi umalume yabathana ndingakhupha imali yam ndithenge esi sidenge sopopayi sixhuma ngumntu ke nesosonwabisa lo hlobo ndakuthi bekukumandi uhlala naye ebenelocala lokuqhula uvile uba kuthiwa ibingu-2011 ngo-April kuvela into yaseAmerika ubuyesu uyabuya ngo-April ngaloo nyaka fike ke xa sibuza impilo bekhuza le nto umalume ndiyivile uba kuthiwa uyesu uyabuya phaa ku-April athi ke umalume ke nxiba ngcono siphucu phofu umntu ngabithi iBhayibhile kaloku alaziwe ixesha lo waseAmerika umntu uyazele phi yena athi umalume Tshibase ndigqibele ukuba ngalaa mini kuthi ubuya ngayo ndizabe iintonga zam zonke ndizibeka apha phambi kwam ukwenza uba noba kuvela uSathane noma kuvala abantu ubungathi uzondilwisa ndiqale ndifake intonga sebengumntu ololo hlobo bebekumandi ukuhlala naye umalume ke was diagnosed of iswekile around about 1999 in the year 2000 ne-high blood pressure and at the time diagnosed yabe sekufuneka eqaliwe kwi-treatment especially for iswekile not i-pressure noko yayiphezulu but nge-lifestyle modification okanye ukutshintsha kwe-diet nezo zinto noko ibikwazi ukontroleka waqala ke kwi-treatment ezipilisi uqhubile ke nayo for a very long time ekwile treatment bekho kanti uzawuthetha inyani bekho amathuba athi anti yemtshana kakungxole kaloku phaa kulume akayifuni tu iipilisi kakungxole so ke fumanisa uba nam xa ndimthetha ngaloo mathuba okanye kwagqirha njani njani inyukile because ebenakho umane ebudefaulta apha kwi-treatment then ke ndimane ndingxola ke ndimkhuthaza njalo njalo wade uyazamkela iipilisi uTshibase ekuhambeni kwethuba ke kwacaba ke iipilisi njengoba kumane adjustwa i-strength zinyuswa caba noko ziyohlula kaloku kwicontrola iswekile yakhe waze ke ngoku watshintshelwa kwi-insulin litofwayo wake bonayo wangokuyamkeli kodwa ke ngobona ibiswekile iya ingalawuleki elekeyile nakwagqirha afika iphezulu waze ke nyani ke wabe uyamkela waqala ukuzitofa waqala etofa later on wabe uyakwazi ukuzitofa ngokwakhe njalo njalo kodwa ke besoloko exhakiwe ehoyiwe etofa ngamaxesha athini lahamba ke ithuba until early last year apho eqale uba ne-signs zongathi i-vision lokukanye ukubona kuya kusehla wamthatha kuswesh uMagqibs imane esenza njalo ke imane esenza njalo ixesha elinintsi emane emthathe bapha kuye emsa kugqirha bamehlo njalo ithuba elinintsi ke kubolekiswana ngaye mhlawumbi nosiphucu wamoye njalo kwacaba no i-damage eseyenziwe iswekile apha emehlweni ayisakwazi ureverseka futhi i-damage le eseyenziwe iswekile emehlweni ayicontroleki and ayifuni izpecs ingenawufuna na-operation uba ngathi a-operate ungase kube worse izinto because besenalo fifana as much as engasaboni kakuhle then ngohamba kwexesha ke especially last year uthe uphela unyaka wayivision noko isehla naxa kuqala lo nyaka njalo up until ngokube kukho umsebenzi ekhaya around uJuly apho nyani ke ngobe sekunzima kakhulu engasaboni kakuhle kodwa esenalo fifi because besakwazi uncambaza azihambe njalo so ke utheke about 5 weeks back ndafowunelwa ngonzindine course ndiyoyenzeka apha ndafowunela kuthiwa umalume uqalile ukugabha igazi apha ekhayeni first time eligabha wagabha into engehafu ye-5 litre then I made arrangements ke waya apha esibhedlele eGcuwa ndinomdla ke nomnqweno bakhe astabilize then athunyelwe eNelson Mandela apho kube ndiphangela khona kwacaba eGcuwa basola i-TB yemiphunga then wazama ukustabilize nge-drips nentoni wangathi noko uyadlanga kungcono akabikho need yoba yemthatha then kwathiwa ke the following weeks azabuya azothatha results ezibe ziphanda i-TB
but ukuthe kusenjalo wayapha egcocaba iTB ayibonwa, but kwacaba lento yokugaba igazi iyaphinda qhubeleke this episode. Emveni koko kweza ke umakazi uphumza Mrs Malafana bese kuchiwo wazo kumthatha isithi nayo ufuna ekhatry kwelacala ogqirha. Umthathile ke wamsa kugqirha oseKokstad owamthumela ku-X-ray, and then ogqirha confirmed iTB yemiphunga, and then wanento ethi ke okukopha eligaza ligapha ngomlomo lisuka apha imiphungeni ngenxa yeTB. I-X-ray ke yayimbi kakhulu and yayiconfirma into ba ikhona yona iTB. Kwacaba nangoku sekumakazi kamngethuba umane phinda okukugabisa igazi. Then I made arrangement neNelson Mandela wangena ke eNelson Mandela Academy Hospital wa admitwa. Kucaba negazi apha emzimbeni lehlile upain funeka phinde ethiwe igazi kabalalisele sezantsi kakhulu. Wethiwa ke Nelson Mandela yangathi noko uyadlamka. Then kutheke ngoku into ibisayisibhida ke kuye ufumanisa uba xa noko engeli kwelicala into ibambeka kuphoncuke enye, xa kuzanye ubanja leyo kuvele enye, njalo njalo ibinaloo nto impilo yakhe apha ekupheleni. So stabilize igazi libe right, phithi iswekile ingalawuleki ivele ibe ngu-H, which is high ongaredekiyo. Wathi wasiwa e-high care ICU eNelson Mandela kuzanye ukuthoba leswekile yakhe, because kangendlela eseyinyuka ngayo biseyiqale umenzela i-confusion, noko engasaba recognize kakuhle abantu ethetha pha napha, but ke emane bambe emane yeka njalo njalo. Caba ayicontroleki iswekile yade yabe iyacontroleka iswekile yona. Nditheke ngokusibuya noathi sizomkroba thina safumanisa uba noko iswekile yakhe i-reasonable, kodwa ngoku uphinde kwehla igazi futhi ngoku lehla engasagabhi apha esibhedlele kungekho history bugabhagazi, but liyazehlela. Kufuneke ngoku investigate le nto yoba kutheni esehlelwa ligazi kodwa ngoku akuphi akanandawo agabha kuyo. Wenziwa iscan apha eNelson Mandela safumanisa into yoba ebese buqala sistroke into eminor kodwa ingeyonto inoba sisathu sobabe wopha oluhlobo. Wenziwa ke ultrasound zonke i-tests nezonke investigations. Kutheke ngoxa sekufuneka yokwenziwa into ekuthiwa yi-scope, nto leyo ingena apha emlonyeni enecamera ibukelwe escreenini kanje ezama ujonga apha kwi-digestive system into yoba inobukophoku kuphi na. Kwacaba i-condition le yakhe ayivumelani nalo procedure, because funeka nobusiwe apho naye ancedise uze loo nto izafakwa emlonyeni ihle. Kwacaba i-condition le yakhe ayivumi, kumane kufigazi kodwa kusethiwa benjalo njalo yade yabe ke ufike le mini yoba abe usishiyile uselo lohlobo. Kodwa bengumuntu oswekile, engumuntu blood pressure, sele diagnose ke ngoku ne-TB kunokukopha kuninzi. Siyabulela kakhulu ke kubazali bethu for all the role they've played ebomini bakhe. Bazamile kakhulu andifuna uxoka, nathi sonke singabantwana bakhe singabatshana kuzanyiwe. Also to extend an extent of appreciation kusibhedlele saseNelson Mandela. Bangangqina bonke abantu basekhaya bebeya bombona pha. The care ebeyifumana eNelson Mandela, it was top of the range. We appreciate indima idlalwa sesasibhedlele. Siyabulela. Mabeza batshana baculele lo muntu uzobe esifundela le ntyatyambo. Mabakhawuleze. Khawulezani bazukulwane. Ngabazukulwane batshana sebegqitha. Khawulezani bazukulwane, i-item iyi-1 ingoma inye nje bantwana bam. Sibe sesifundela intyatyambo. Khawulezani. Khanihlabele bethunana. Sibe siyapha. Hlabelani sihambile. Hlabelani ngoba. Na fumandigenika ikanana fumandige ikanana ikunapa ati fumandige ikanana fumandige ikanana fumandige ikanana Oh
Akazuka wasifunda nitanyambo. Akasondele nabo basungana bafunda nitanyambo. Uthando lukaBaba lunjengolwandle lubanzi selujulile uyasiyazeka yinipo Makeza umuntu ozofunda ijajambo. Sifunde into bethu na. Fanike umqhele bafundi. Yo molweni entanteni. Yena ngumlibo onyana kaKholekile ogqibela nentombi yakhe. Sithi masithi lena intyatyambo yekhaya lesiyiphetheyo. Sithi tata makalale ngoxolo. Sikhulule thina silikhaya nomama. Enkosi yabulala. Amen. AK Gqiba no Mr N Mdledle beze ngaxesha linye bezobulela abantu izani bethu nana waphakamisile ekhaya lawo endini Jerusalem asiphakame bethu na yini madoda
umfundisi nabagosa wakho otata bebhaji omama abantwana nesizwe salapha eCecwane amzwenyaniso inkosi yethu leyo amzwenyaniso silapha ndim noSibani mina ndizobulela aningi uyundaba nomhadela nangu uSibani umuntu ozabulela incinci yami indima endinikweyo molo mnakwe ufuna uyeke le nto yenzayo noSibani wami ngijonge kule ndizayenza into endizayenza incinci Sibani uxalela uyayazi ke wesa mna ndicelwe likhaya uba mandiqwalasele ubukho nokuqaqambisa ezi family zilandelayo naphina apho umuntu ayakhona kuba kwindwendwe ezibalulekileyo ngaphezu kwezinye athi kuSibari yabona uba wayefunda laa ncwadi yayisithi ubulungu ayinathi ke no isithi ubulungu bezinja isithi ke izilwanyana zibalulekile kwezinye okanye zikhona izilwanyana ezibalulekileyo nezinye sizawuqala ke ukwazisa nokuqwalasela ngokuqaqambileyo ifamily yakwaMlothana andizobaphakamisa abantu bonke into yandichaza ukubaluleka kwabo kule family ifamily yakwaMlothana abathembu kulapho uSibani azalwa khona sinibonile bantu bakwaMlothana sinibonile bathembu siyabulela ngokubukhulu benu idlule yebukhwemi kaSibani Kholekile family kwangamlana idibene nabasilinga sinqaphele sanibona ikhokhwele ngutata uSilinga ntwana ndimboni bangakroba nanke usifihlile cabe yandoyika sinibonile nikhona apha abo ke ngoGcwanini noJili iqithe kancinci ndiye ebukhosini katata siqale phaa kwaSizani sinibonile mazizi siwadibanise namazizi akwantshinga apho uSibani Madzodzo azeke khona sinibonile likhona nonke sidlule sehle ngamazizi omabini ke lawo kwaSizani ngamazizi ontshinga ngamazizi yamazi khutata onjongileyo phaa unaviki undikhathi bazawabisa namazizi hayi babizile daviki idlule ndiye ezi family zamazizi ngakumbi leyo kwaSizani ikhokhwela ukhontata kwaSizani phaya sasithwala ikepsi kunye kodwa kweli cala yena loba alungisa abasebegwetyiwe nanti kweli cala loba ndibamba abangaqhubi kakuhle apha endleleni ndize kwifamily yakwaGqiba ekhokhelwe kubhuti Mfokayise oRhadebe kabo omthimkhulu omafuza afulelwe njengelifu lemvula nikhathali phele lobo nganijonga sibakhulu bayikhaya bakhona bonke bahamba naye nosisi wethu ongumantshi ukhona apha udadewethu oseyipenshini ukhona naye apha ndidlule kwifamily obhaye okhetsha ekwangalifane apho uphumuza endele khona siniqaphele mnakho notata siqaphele saniqwalasela bani khona siyabulela ndidlule lo mzi katata uSikhumbuzo wenile unabazukulwana abatshatile betshatile nje abanye bendile ndizawuthi chu kancinci ukhawuleza siqale abakhozi bakwathwethwa ikho ngabakhozi balabo kwandaba because umntana abamzekileyo uzalwa kwandaba
abakhozi bakwaMbandazayo bakhona apha. Sidlule siye kuba khozi oJongolo family ke le onJongolo sorry fitshana apha kukho la mfana umfitshane bemane ethetha ngolume uzeke apho siye kwifamily yakwaMadoko Madope sorry ndiyabulela enye into amehlwa akasaboni kakuhle kalo ndimdala sidlule siye kwifamily yakwa Maliho yaseRustenburg sibonile khona apha izo sisitha umhlana kulo nansi kasikuyo singayilibalanga ifamily ehamba nomfundisi ekwaNosenga ngapha elisikisile simbone mntambhemu ingaba niziphathe zonke into ezisuka ngapha elisikisile siyazifuna nathi kwecala ngamangcwangu bakelawo lidlule kancinci nivile usibari beleliphi belele Nelson Mandela andizange ndiyibone mina umuntu athi awusweleke esisibhedlela sithile alandelwe ngabaphathi bezasibhedlela kodwa namhlanje apha ekhaya ukhona uCEO waseNelson Mandela Hospital anizumphakamise umama Makwetini bazogqapha lo usibali behamba nala mfana wethu ebekwathetha apha udirector clinical services kwa human resources udirector Nondikina ukhona naye apha ekhatshwa deputy director uNcwili bakhona apha no Dr Vundle ukhona apha HOD kwa public health siyabulela nimgcine kahle usibari wethu beningena udlulisa ngaphezulu ba uThixo efunile beningena umenzela ubomu xa uThixo thatha sibulela kuba nezile apha kodwa ke yena umuntu uzabulela usibari lo secala ubani sendiza uqhiba ningakhathazeki kukho i-delegation esuka eParlamente ukwazi umntana walapha eCetshwana udade osibari Kholekile uMandaba pha ekhaya sithi nguRhadebe unkosikazi wakuthi usisi noma wethu lo delegation ke besenibuyele mos ikhokhelwe chair of chairs uchair of chairs ke umuntu ophathe zonke za chairpersons ezakomiti pha eParlament uthathe sokujika nabamkhaphileyo sithenge makasiqwalesele labo bantu bukho babo sicela bangakhathazeki esibalibeleyo sabe siphinda mosibara nisho sizobachaza bakhona apha manikele kusibara bulele kwame kokubulela bamba mkhona enkosi kaSibari ngobulela kakhulu soyenze lula yonke lento bandiqale bethu ngithabathe ithuba ngibulele umphathi inkqubo ngibulele umongameli uSibari ke sebulisile bethuna aba ke sawubulela kuthiwa kwaNdaba masibulele kakhulu abantu baseCetshwana ekuthiwa kusawuwa umkhuluwa beza bethuna bangena bazosithuthuzela sibulela kakhulu bethuna omakoti ukuthi abafazana balelani yaseCetshwana ekuthe ngokuwa kweSibari komntakwethu kusiza abantu bezokusithuthuzela benza amanzi ashushu bathiswa zinkuni eziko siyababulela omakoti balelani ngokuwa umntakwethu sibabonile besenza amanzi ashushu benika amanzi ashushu abantu abazosithuthuzela sibaleka kakhulu siye kubembi bethuna amadodana kokwethu siwabulele amadodana kokwethu kulukhuni bethuna kudile futhi ndawubona pha indlela yokusetshenzwa ngayo besenza indlu kamntakwethu yokuphumula yokugqibela basebenzile bayabulelwa likhala kwaBhadela abembi otata abalela laseCetshwana size bethuna umuntu wonke olapha oncame ingxaki zakhe ngokwazi ukholekile Mdledle bancama zonke izinto
beza abantu akwethu wathi umuntu nobe benengxaki ethi ndiya kuyo wathi kodwa ndizuyiya ndiya kwaKholekile ndifuna ukuthi umhlaba emhlabeni. Niyabulelwa likhala abantu abanonke nigcwele kule ntente ngoncama izinto zenu nibe lapha nizoqhuma umsebenzi kaTata uKholekile Mdledle. Sibulela necawa kaMntakwethu isebenzile icawa kaMntakwethu siyibulela kakhulu. Oko ihamba apha isithuthuzela nabanye abashumeli bendawo ngendawo siyayibulela icawa kaMntakwethu isebenzile kakhulu. Kuthiwe ke zendithi ke bethuna siza kuhamba siye umbeka kwindawo yakhe yokuphumula apha aza kulinda khona ixesha lokukhala kwexilongo. Kuthiwe ke zendithi xa nibuya phaya nizokuhlala kweetulo nihleli kuzo nihlala kweetulo nihleli akhona amanzi ashushu apha enizawafumana enwani balikhaya. Mahluko ndayinomanzi ashushu umncamo uzamka nawe ukuba kukwandaba apho bendisuka khona. Enkosi ke bethuna ke siyabulela kakhulu. Mandibulele nami elami ixesha ngoku lifikelele ekupheleni. Ndigqibile mna obekuthunyiwe. Uba ukhona ubani ondimnyatheleyo ngxe, kodwa mna ndiyanibulela kangangoko ndinako ngokundiphatha kakuhle nokululama kwenu niba kangoba ningaka. Bekufanele uba noko sithe sigqiba sifika kwesi sigaba nabe simxokozela. Mandiyiyeke ke ngoku kwamsinyane ndinikele into kuTata uMongameli. Enkosi bawumadiba ngosiqhubela lenkonzo nami ndingene kulo mbuliso wabantu bonke bebebulisa apha. Incwadi yamaRoma isahluko sesibhozo ivesi yamashumi amathathu anesibhozo levesi yamashumi amathathu anethoba. Let us get our scripture reading from the book of Romans chapter 8, actually commencing from verse 37 to verse 39, which reads as follows in my language. Xolisa phakama ndi under pressure ndijonge ixesha kodwa andifuni uba abantu abakude balibaziseke apha. Mandifunde ezi vesi zintathu because they link to each other ukuze sifumane the actual meaning yezi vesi. Senditshilo ndathi incwadi yamaRoma isahluko sesibhozo zawuqala kumashumi amathathu anesixhenxe ndithintelwe ngala mashumi amathathu anethoba. Ifundeka ngolu hlobo. Kanti ke kwezo zinto zonke sisuka soyise sigqithisele ngaye owasithandayo. Kuba ndayisekile kukuba nakufa nabomi nazithunywa zezulu nazilawuli naziphatha amandla nanto zikhoyo nanto zizayo nabuphakamo nabunzulu nasinye isidalwa esisimbi asikuba nako ukusahlula thina eluthandweni lukaThixo okuye uKristu Yesu inkosi yethu. Elilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele kufunda kwezwilayo ngoku nango naphakade. Amen. Waningawashiya amazwi kwikhaya londaba nelomiya izihlobo nezalamane ndiphawule into yoba ikhala lapha lichumile. Wonke umuntu uzinkosi olapha mandiwathetha amazwi amanyange athi akuhlanga lungehlile. Ncwadi yompostoli uPawulos ebhalela ibandla laseRoma. Bawa ngayinceda xa ndigqibayo apha usiyalezele lenkonzo kuThixo. Abule Paul abhala le ncwadi 1 wayebhala le ncwadi ngenjongo zokuzintroducer yena himself, because by the time ebhala le ncwadi wayengekafiki kwelaseRoma and apha phambi kwakhe kwakusasele iminyaka emithathu awayezayihamba ukuze afike kwelaseRoma. Wabhala ke le ncwadi ngenjongo zozaziso uba xa efika pha afike aziwe.
And okwesibili, which is the last, ubhala lencwadi umpostoli Paulus to give the sample of his message owayisa kwelaseRoma. Ukutishalo lapha ecaleni kwami. Ndidla ngothi makamane etolika. Inkosi wayinika umlinganiselo uletisha la kuba andithethi nyani yazi uba ndirojwe yiyo. Wayinika umlinganiselo womyalezo azawusa kwelaseRoma. Ebhala lencwadi wabhalela ibandla laseRoma. And umuntu angabuza uba livelaphi ibandla laseRoma, because uPaulus wayengekafika eRoma. Ngomhla wePentecost wokuhlaba komoya oyingcwele, amaJuda ayidibena eJerusalem siyaba sonke kwaze kwehla umoya oyingcwele. Some of them, they were coming from Rome. Bemka benento abayibonileyo esenzeka baze bakholwa ukuba uYesu Kristu nguye unyana kaThixo. Wafa wafukela thina boni. Bagoduka bayotyala ivangeli kwelaseRoma. Kukho amantombazana ke angoPriscilla awayelapha abalwayo abagoduka babheke eRoma. Awufika esithi asimbonanga ofana naye. Ngoba kwehla umoya oyingcwele. Bathi abafundi bakaYesu xa bethetha, bathi abantu babedibene ngelwimi ezingafaniyo. Kodwa the message managed intoba ifikelele nakweyiphi na language. Elo nalowo wawuvuma oyingcwele xa uthetha. Kwaze ke bagoduka kwakhekela ibandla laseRoma. Ndizawuhlala phantsi umadiba ngoba ndingumntu wexesha. Bhalela ke umpostoli Paulus elibandla laseRoma ebakhuthaza to encourage them ngobomi bobuKristu. Kuba iRoma le siyazi indawo yezithixo, ngakumbi the pagan. Lo thixo kaPaulus wayengaziwa ncakasana eRoma. And the understanding awayenayo uPaulus was that they could easily lose faith ngenxa ye-environment ababehleli phakathi kwayo. Then he decided to write this letter directly to ibandla laseRoma. Kwi-epistles zikaPaulus, this one is the different one. Ngenxa ye-approach yakhe ebhalele ibandla laseRoma. He's so dynamic because he understanding